Mone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goire fuai, louwe lalar kanor meçi zar goire fuai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 28 tarík Agost 2025, bicibbar. Duniya bórot asé de tamam nosoli asoli Ruáinga bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Ruáingar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor eide, ehón ehón Arkanot e zalem terrorist Mog bagiye kessú Ruáinga ókkol basi asé de hítarar uore alok alok nuwa nuwa monsuba banai kotole am zulum goríbolla kucíc ókkol gorér, already gorér. Héçe bútore etodin foijjonto Mongdu, Busidong, Rasidongor mazé accíl, ehón Cokthot, Mamfarat, eçe foijjonto nuwa nuwa monsuba ókkol banar. Héçe bútore farar mazé asé de kessú Ruáingar nami dami mocohúr buzóiya murobbi ókkolore honó kosúri sára kidnap gorí dóri dóri e zalem terrorist Mog bagiye nigiyé goi. Hás gorí Cokthor elakattú ar ezzonore nizadde ar ezzone hóbor nofa fan húfiyator uore. Ar zetarare nigiyé ítarar nam gram hefazotolla onorar muntu zahér nogoilleyó, mogor ehón ehón hálot beci nazuk. E zalem terrorist Mog bagiye ehón Arkanor mazé kessú Ruáinga ókkol asé de hítarareyó zulum gorí, kotole am gorí, ar óiya noóiya ilzam ókkol diyaré decóttu niyalai félaibolla endilla mojbur ókkol gorér hén hoiyó maincé tosowur gorér. Ar ehón ehón e zalem Mog bagire, Mog zatire Bormar military council hókumote eddáhottú marer ar eddáhottú duniya bórot Ruáinga ókkolore kotole am zulum genocide goijjé de yián aste aste sobut ói duniyar insafot foóñser. Iínolla bóliyaré e zalem Mog bagi ehón suke hane ki deké ar demake ki bafi fare iín kessú nosai lagatar Ruáingar uore nuwa nuwa torika loi zulum goríbar endilla sazic ókkol banar hén hoiyó manúic ókkole tosowur gorédde yián elakar local report zana giyé. Yar baade arekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón e zalem terrorist Mog bagi hás gorí Busidongot ar Rasidongor elakat kessú Ruáinga ókkol asé de hítarar uore arekbar fottí gór hain tax sanda loibolla bóliyaré mutayin goijjé. Goto hailla hókum diyé de fottí uggúa e hátkana manúic zetará ham hóros gorér, endilla sifuari gorér, ítarattú fottí mace 40,000ttú 50,000 thiañ diya foribó. Yárfore e hátkana ziín duandara gorédde asé, hítarattú mace 10,000. Ar kessú nogorédde ítarattú 5,000, 2,000, endilla goríyaré fottí gór hain diya Mog bagire sanda diya foribó hén hoi hókum diyé. Ar banaiyé de ULA committee, zibár mazé kessú Ruáinga ókkoló camil asé, ar hítara só elaka loi fara fara komiti ókkol banai diyé, ar komitiye fottí fara fara alok alok zimmadar ókkol banai diyé, hítarar zoriya hásil gorí loibolla order diyé hén hoiyó elakar local report zana giyé. Yar baade arekkán beci zoruri hóbor, e zalem terrorist Mog bagiye ehón ehón Mongdur toonot ar toonor atarafor mazé kessú Ruáingar farat Ruáinga ókkol wafes giyé, zetarare gelde Oktoboror mazé Mongdur toonottú ar farattú uttor mikká aniyaré takriban 8 mac foijjonto larair bondi goríyaré raikkíl. Yárfore ítarare nizor górot farat zaibolla ijazot dil. Kessú manúic ókkol zeçé bondi gorí raikkíl héttu hijrot gorí Bangladecót yá Rengun, oinno oinno zaga ókkolor mazé giyé goi. Ehón ítarar gór duar óti ar asé de maincór gór duar iínoré ehón zalem terrorist Mog bagiye yar age e hátkana goilleyó aijja 2-3 din lóti óiye de gór duar ókkol saf gorí báñgi suri nizar goi ar tobá gorí feler. Sirif báñgi suri nizar goi de híin baadeyó Ruáingar gór duar ókkol Mog bagiye Mogor diyaré kobza goríyaré endilla kontrol gorí feler. Hás gorí Miuthong farar mazé takriban beci bodda bodda gór ókkol accíl, gór duar híin baade ziín mosojid madrasa ókkol accíl, iín óti beggúlun aste aste saf gorí tobá borbad gorér. Héçe bútore aijja hoddin lóti óiye de Miuthong farattú Ruáinga ókkolore zobordosti noóiya elzam diyaré niyalai diyé farattú. Yárfore farar mazé gór-duar, mosjid, madarasa ókkol, duandara ókkol, iín beggúlun lutmat goríyaré lizar goi. Héndila sirif Mongdur mazé no, Busidongor mazé yó ehón sai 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 mosjid ókkol, madarasa ókkol, ar bodda bodda gór-duar ókkol tabá gorí féler, borbad gorí féler. Yíanolla ehón Arkanot kessú Ruáingga ókkol basi asé dé hítararé e zalem terrorist Mog bagir zulumottú basai loibolla duniyai bórot asé dé Ruáinggar lidar, ektivist ar Ruáinggalla báfoiya ókkolóre afil dorhás goijjé dé yían elakar report lokel zana giyé. Yárfore aró 18an gór ziín Miutongottú tabá borbad goríyaré kobza gorí félaiyé híin óilde ek lombóror mazé Háfez Soidul Islamor ekkán, dui lombóror mazé farar zimmadar Ali Ahmodor ekkán, ar Daktor Rofik, yárfore Kamalor gór, Hákimor gór, Zoforor gór, ar Toiyubor gór, Sefullar gór, Idirisor gór, Muhammod Cá'r gór, Muhammod Iliyasor gór, ar Husenor gór, Solimor gór, Foyasor gór, yárbaade Islamor gór, Ali Juharor gór, Cúna Miyar gór, Muhammod Kánor gór. Yárfore diyán dhoóñr dhoóñr mosjid ar diyán cóñço mosjid e zalem terrorist Mog bagiye ar Mog zatiye ehón kessú Ruáingga ókkol asé dé Arkanot ítararoré eto dhilla torika loi kotol am, zulum ar gór-duar báñga niyalai diya lagatar dinottú dine bec gorí féledde yíano elakar lokel report zana giyé. Yárbaade arekkán beci zoruri hóbor. Goto 24 tarík, 25 tarík, 26 taríkor mazé Bangladecór Koksbazar Konfarens ar Muhajiri Ruáingga kemor mazé 25 Ogostor Ruáingga ókkolé dhimán gorá, Ruáingga ókkol nizor hók tuwa ar fottí tobkar maincé miliyaré duniyai bórot boro ekkán awaz toiyar goijjé, ze awazor mazé foóila 2017 mazé Bormar zalem hókumote Ruáingga ókkolór uore kotole am, jenosaid goijjé dé, yíanor insáf ehón foijjonto duniyaittú náfade, ar Ruáingga ókkol nizor woton Arkanor mazé zai nofaredde yíanor mutalaba loi. Ar ehón ehón 2024or mazé Ruáingga ókkolóre hás gorí Mongdu, Busidong, Rasidongor mazé e zalem terrorist Mog bagiye kotole am zulum goijjé dé, hás gorí Busidongor Hoiyasirir mamela óiti ar Mongdur 4 taríkor Foizifarar mamela óiti, iín beggúlunor sobutor sáñte duniyair mazé pruf óiye. Yíanoré 24 tarík Ogostor Koksbazar programot ar 25 tarík Ogostot Muhajiri Ruáingga kemor mazé Ruáingga ókkol dhimán hórtal gorá 25 Ogost mana loiyaré duniyait boro ekkán awaz óiye, ziyán ehón ek lombóror top 10 hísafe intarnecenal midiyat ar boro boro endilla oganaizecon ókkolot lagatar uwát asé, tulát asé. Ehón foijjonto bicí hottí bicí pawaror sáñte Ruáinggar icu mamela híanoré duniyair hálotor uore soler. Iín edda hottú thík asé, uwát tákok, yían to hótom óiye. Ehón Ruáingga ókkolóttu Ruáinggar hás gorí taalim yafta buzóiya fottí tobkar zimmadar ókkolóttu arekkán bicí bári gorí toiyari goríbar zoriya rasta asé. Yían óilde Septemboror 30 taríkor mazé UN General Assembly óibo. UN General Assemblyr mazé yó Ruáingga ókkolólla bóliyaré ful mouka, fesiliti asé, zibá 24, 25, 26or mazé Bangladecót óiye. Yían UN Assemblyr toiyari nomuna hísafe beggúnottú aró bicí zoruri ham ar zoruri moksód fura óibolla bóliyaré ehón ehón hás gorí fottí tobkar Ruáinggar lidar, ektivist, taalim yafta buzóiya ar hás gorí yut ókkolóttu e Septemboror toiyari gorónnan becá bicí zorurot óiye. Zoldi din aái zaibou, foóñsi zaiboi, ze honó cisor toiyari zodi notáke dé óile wokto bekar zaya ói zagói, wokto faileyó. Fúañti fúañti UN Assemblyr mazé ziín kessú Ruáingga ókkolé nizor hotá nize hoibólla endilla báiyain aidde bóinan select óiye, ar óit fare muúntu zaiyaré Bangladecór Muhajiri Ruáingga kemor mazé yó boinné dé komitir torfóttu endilla ekkán rasta zoriya óibo. Iín beggúlonoré milai loi hás gorí Yurupiyanor mazé asé dé, Yurup saidor mazé asé dé endilla Ruáinggar murobbi ókkol, lidar, ektivist ókkol beggúlun miliyaré Bangladecór Koksbazarottú táiyaré Arkanot zaibolla kodom zibá maijjó íbaré muúmikká baçáibolla Arkanot foóñsibolla bóliyaré UN Assemblyr konfarens ibá Ruáinggar síyasi kamiyabir foóila kodom zaya nofan fottí zone yalóti toiyari gorí. Kamiyab óibolla kucíc goró, yián óilde mozolúm Rohingya maa boinaindór dorhás. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.